Cześć! Nie zarabiasz na swojej pasji tak, jakbyś chciała? Masz problemy w tym, żeby znaleźć klientów na swoje usługi, na swoje produkty? Mogę Ci pomóc i mam dla Ciebie rozwiązanie. Nazywam się Justyna Kwiatkowska i pomagam pasją biznesmenkom generować coraz większe dochody bez poczucia wstydu. I wiele klientek zwraca się do mnie z jednym pytaniem. Justyna, brakuje mi klientów. I powiem Ci teraz, że to nie jest prawda. Klientów nie brakuje. Pasjonatkom często brakuje jednej umiejętności, nie klientów, a umiejętności, jaką jest sprzedaż. Wiem, dlaczego tak się dzieje. Między innymi dlatego, że sprzedaż kojarzy nam się źle. Sprzedaż nie kojarzy nam się z pasją, z przyjemnością. I dlatego stworzyłam pewną formułę sprzedaży empatycznej i dlatego zapraszam Cię na bezpłatny kurs online Obudź w sobie pasję sprzedaży, w trakcie którego pomogę Ci zrozumieć, czym tak naprawdę jest sprzedaż, żebyś mogła zacząć bezwstydnie sprzedawać własne produkty i usługi w oparciu o swoją pasję. Zaczynamy już 13 czerwca. Jeżeli nie zarabiasz tyle, ile byś chciała w swoim biznesie i jednocześnie uważasz, że nie umiesz sprzedawać, boisz się sprzedaży, zasycha Ci w gardle, kiedy masz wyjść do klienta, to koniecznie bądź na tym szkoleniu. Obudź w sobie pasję sprzedaży. Startujemy 13 czerwca i liczę, że się tam z Tobą spotkam. Do zobaczenia.